Gonna open our scripture in the book of Daniel, chapter number 10. Daniel, chapter number 10. Daniel, chapter number 10. Cela ke bazalwane nisixolele kwa keyboard player wethu isemafundane usesesikolweni. If uyakwazi uyidlala i-keyboard, hayi, singajabula kakhulu uzosisiza. If uyazazi ukuthi hayi, you can play keyboard, you can If you know you can play keyboard, please come and help us. Sondeza kakhulu i-mic sikuve ne. If you know you can play keyboard, you can come If uyakwazi uyidlala, cela uzosinceda. And help us. Uzosidlalela i-keyboard. Hallelujah. Amen. If you are here because of TikTok, may you raise your hand. If ulapha ngenxa kaTikTok, cela uphakamise isandla. Oh, ah, there are many people. Let's clap hands for them. Clap hands for yourself. Izandla. The devil is using social media to destroy the world. Sathane usebenzisa social media to destroy, ukutshabalalisa ilizwe. And Jesus is using social media to win souls NoYesu usebenzisa social media ukuwina abantu bakhe. And to change our And communities. kutshintshe umphakathi wethu. Do not take lightly the power of social media. Suthatha kancinci amandla e-social media. Hallelujah. You are here because of TikTok. Silapha ngenxa ye-social media. There are many people who are healed through social media. Banintsi abantu abaphilile ngenxa ye-social There are media. Many people who are delivered from evil spirit because of social media. Banintsi abantu abakhululeke emimoyeni ngenxa ye-social media. Whoever says social media belongs to the devil is a liar. Noma ngubani othi social media ikasathane uyaxoka. Social media comes from God Social media isuka kuThixo so that we can spread the gospel of Jesus. Ukuze sikwazi ukuhambisa iindaba zikaThixo. There are many people who are watching us right now on TikTok Kunabantu abanintsi abasibukele kuTikTok. And they are going to join us in this prayer. Bazosijoyina kulo mthandazo. And they will be touched by the power of the Holy Spirit. Bazawuthintwa ngumoya kaThixo. Hallelujah. Amen. May I see your hand? Cela ubona izandla zenu. I don't want, andifuni si-relax, man. Andifuni sikhululeke. I am a soldier, I'm still young. Ndilisotsha ndisemncinci. I am a soldier of Christ. Ndilisotsha kaYesu. I'm like Joshua. Ndifana I'm noJoshua. Carrying my guns. Ndiphethe izibhamu. I'm carrying the nuclear bomb. Ndiphethe ibhombu. All kinds of weapons. Zonke izixhobo. I have them. Ndinazo. And I'm here to destroy the And ndilapha ndizotshabalala. To destroy Satan. Usathane. So I don't want you to relax Andifuni ukhululeke. Because we are in a war. Because sisempini. Whether you like it or not, Uthanda ungathandi. There is a war between the sons of God and the sons of the devil. Kunempi phakathi kwabantwana bakaThixo nabantwana And bakasathane. I am a son of God. And ndingumntana And kaThixo. I lack no spiritual weapon. And andisweli spiritual I have the weapon. Name of Jesus. Ndinegama When I likaYesu. Call upon the name of Xa Jesus, ndibiza igama likaYesu. All demons in Gauteng, Onke amadimoni all aseRhawutini. Satanists in Gauteng, Onke amasathane they will aseRhawutini. Bow down in the name of Bazawuthoba Jesus. egameni likaYesu. Because there is power and Ngoba anointing kunamandla egameni in the likaYesu. Name of Jesus. Egameni likaJesu. It does not matter Akunandaba how powerful they are. uba banamandla But kangakanani. today, Kodwa they namhlanje will bow down bazawuthoba in the name of Jesus, egameni likaYesu. Including their father, the devil. Notata kuqobo He's uSathane going to bow down uzothoba. And confess that Jesus is the Avume Lord. uba uThixo uyinkosi. Our King is so powerful. Inkosi yethu inamandla. Our King is so powerful. Inkosi yethu inamandla. All the principalities Onke ama-principalities that are in charge of this province, abambele we ndawo. Are here to kick them out Silapha sizowabulala. Because we are carrying the anointing of the Holy Ngoba Spirit. siphethe amandla We nogcobo are carrying the likaThixo. Power of the Holy Spirit. Siphethe amandla kaThixo. Bazalwane, I'm not joking. Bazalwane andidlali. I'm not here to joke. Andizelanga zodlala. And I'm not on holiday. Andikakwiholiday I'm apha. Here to fight. Ndilapha ndizolwa. I understand that I'm in a war Ndiya-understand uba with the ndisempini sons of the devil. Nabantwana bakasathane. Abo, hallelujah. Amen. I usually say Gauteng is the heart of South Africa. Ndihlezi ndithi iRhawuteng indawo eseSouth Africa. Isenta. All crimes that are in South Africa, you're gonna find them here in this Zonke province. iintlobontlobo zabantu zilapha. So if we can pray and liberate this province, Uba singathandaza sikhulule le ndawo, then South Africa will be liberated. South Africa yonke izawukhululeka. Because Gauteng is more like United States of South Africa. Because iRhawuti lifana ne-United States yalapha eSouth Africa. Hallelujah. Amen. If you are sick, you will be healed. If uyagula uzawuphila. I'm not going to heal you, but Jesus is going to heal you. Andizukuphilisa kodwa uYesu ozakuphilisa. If there is a demon in your body, Uba kunedimoni emzimbeni wakho, today you will be delivered namhlanje uzawuphila. in the name of Jesus. Egameni likaYesu. If you are addicted in drugs, Iba unengxaki yokuya or ama-drugs. maybe your children are drug addicts, Abantwana bakho bahlutshwa ama-drugs. but today they will be delivered Namhlanje in bazawukhululeka. the name of Jesus. Egameni likaYesu. Hallelujah. Amen. May we open our Bibles in the book of Daniel, Asivule incwadi zethu kuDaniel, chapter number 10. Chapter number 10. Can you help me, Sisi, and read verse number 12 and verse number 13. You may read in English, it's fine. We're reading chapter number 10. Chapter number 10 is from verse number 12. Sofumana incwadi yethu we get our scripture reading from the book of Daniel, chapter number 10, starting from verse 12. Heading, Daniel's vision of a man. Number 12. Then he continued, "Do not be afraid, Daniel. Do not be afraid, Daniel. Since the first day that you set your mind to gain understanding and to humble yourself before your God, your words were heard, Your and I have words. Come in response to them." Don't be fast. Super fast, so that we can hear you. Daniel chapter number 10, verse 12. Then he continued, "Do not be afraid, Daniel. Since the first day that you set your mind to gain understanding and to humble yourself before your God, your words were heard, and I have come in response to them." 13. But the prince of the Persian kingdom resisted me 21 days. But the prince of, Of the Persian kingdom. Of the Persians' kingdom is what? Resisted me Resisted me 21 days. For 21 days. Then Michael, one of the chief princes, came to help me because I was detailed. Thank you. Cela undifundele ke ngesiXhosa or ngesiZulu. Are you happy to be here? Are you really, really happy? It's good to see you. Yeah, it's good to see you. Funda ke, mama. Incwadi kaDaniyeli chapter number 10, verse number 12. Ithi inhlokondaba uDaniyeli utyhilelwa iziganeko zexesha elizayo. Verse number 12. Yaqhuba ke yathi, "Sukoyika Daniyeli. Kaloku uThixo wawuva kwamhlamnene umthandazo wakho. Ngalamhla waqala ukuzithoba ufuna ingcaciso. Ndilapha nje kungenxa yalo mazwi akho." Verse 13. Kambe ke isithunywa sombuso wasePheshiya sachasana nam iintsuku ezima-21. Ndide ndancedwa yingqwangqwa yezithunywa zikaThixo uMikhayeli. Weza kundikhulula apho ndandithintelwe khona ePheshiya. Thank you, Jesus. Cela uthandaze ke, mama. Nkosi uYesu, Thixo wethu onamandla, ngegama likaJesu waseNazaretha. Nalizwi lakho, Moya Ngcwele, thetha ngalo. Nkulunkulu wam onamandla, izwi lakho linguwe. Izwi lakho lingumlilo, liyahlabanisela, liyangena entliziyweni egameni likaJesu waseNazaretha. Sincede ke, Moya Ngcwele, silive, silenze izwi lakho in the name of Jesus. Amen. Amen. Whether you believe it or not, Noba uyakholwa noba uyikholwa, we are in a war, sisempini a serious war. Eserious. And if you are not trained, And if awukulungelanga, akulungiselelwanga on how to battle in the spirit, ukulwa imfazwe yakwamoya, you will be a victim of demons. Uzoba sisiganeko samadimoni. Even in our communities, Njengasemphakathini wethu, if we do not have Daniels, uba sinabo Daniel, our communities imiphakathi yethu will be vandalized and izawubonakaliswa, destroyed itshabalaliswe by the devil. uSathane. In other words, Ngamanye amazwi, we need people like Daniel, sidinga abantu abafana noDaniel, people who understand that life is spiritual, abayiqondayo uba impilo ise-spiritual, people who understand abantu abayiqondayo that we can never win uba soze sawina any battle kwayiphi na imfazwe unless we win in the spirit. Ngaphandle singaqalanga sawina spiritual. Daniel was a spiritual man Daniel wayindoda yomoya and he was very young like me wayemncinci njengam and he was very serious about God. Wayeserious ngendaba kaThixo. He took prayer very serious. Wathi umthandazo wayewuthatha serious kakhulu. He understood the secret and the power of prayer. Waye-understand imfihlelo yomthandazo. Because without prayer, Ngoba ngaphandle komthandazo, even though we are born again, noma singasindiswa, even though we are carrying our Bibles, noma siphethe ibhayibheli, even though we go to church, noma singaya ecaweni, if we do not pray, kodwa xa singathandazi, we will be spiritually weak sizawuba weak and ngokomoya. the demons will destroy us. Amadimoni azawusenzakalisa. In order for us to be strong, Ukuze sikwazi uba we siqine, must always charge up. kumele soloko sizitshaja. To charge up is to pray every day Kumele sithandaze lonke insuku so that we zonke can be spiritually fit. ukuze sikwazi ukuqina ngokomoya. Hallelujah. If you are here, may I see your hand? If ulapha, ngicela uphakamisa isandla. Now, where we are reading, Apho sifunda khona, the Bible says iBhayibhile ithi Daniel was on fasting Daniel wayefastile for 21 days. 21 days engadi. It was not a Daniel fasting. Kwakungaso Daniel He fasting. was not eating veg and fruit. Wayengadli veg He nama-fruits. was on dry fasting Wayengadli kwanto for 3 weeks, for 3 weeks, praying to God ethandaza kuThixo because he was in Babylon. ngoba wayeseBhabhiloni. And Babylon is the place where the devil is the power. IBhabhiloni indawo kaThixo apho kaSathane enamandla khona. It is the land of the devil. Yindawo kaSathane. And the sons of God were in Babylon. Abantwana baThixo babeseBhabhiloni. Daniel is one of them. Daniel wayengomnye wabo. Daniel was a praying man Daniel wayindoda ethandazayo. according to the law of that country. Ngokomthetho walaa ndawo, They were not allowed to pray to any other god, babengavumelekanga bathandaza komnye uThixo, but to the God of Babylon. But kuThixo, isithixo sakhona. But Daniel refused to bow down Daniel zange avume to their ukumthobela gods. uthi isithixo salaa ndawo. He prayed to the living God. Wathandaza uThixo The ophilayo. Bible says IBhayibhile lithi every day in the morning every day ekuseni he would wake up and pray. Uzawuvuka athandaze. In the afternoon Emalanga he would pray. uzawuthandaza. In the evening Emalanga he would pray. Hayibo, hallelujah. Amen. Because life is spiritual. Impilo ingakwamoya. Whatever that you see in this physical world Yonke into eyibona apha emhlabeni is ngamehlo enyama orchestrated in the spiritual realm. iqalwe emoyeni. So we are spiritual beings. Singabantu bakwamoya. So if we do not pray, If asithandazi, we can never be spiritual. Ngeke sikwazi ubona into And the zakwamoya. devil is spiritual. Sathane ungokwamoya. Demons are spiritual. Amadimoni akamoya. Everything, even the kingdom of darkness, is Yonke spiritual. into yakamoya. But in order for us to see Kodwa ukuze kwazi thina the sibone works of the devil, imisebenzi we can yaSathane, see the crime in our communities. singayibona i-crime We can see emphakathini. the death rate in our communities. Singayibona zonke izinto ezibi. People are dying and destroyed by the enemy. Abantu bayabulawa, bayafulwa uSathane. So in the last days, Entsukwini zokugqibela, God must raise people like Daniel. uYesu akavusana abantu People who oDaniel. understand the power of Abantu prayer. aba-understand amandla omthandazo. People who live in the spirit. Abantu abaphila ngokomoya. People who operate in the spirit. Abantu abasebenza emoyeni. It does not matter how old you are, Akusho ukuthi ungakanani, whether you are young or old, umncinci umdala, but you must be raised by God kodwa funeka ukhuliswe in the kuThixo spirit emoyeni so that we can take over in the spirit. ukuze ukwazi ukuthatha over emoyeni. Abo, hallelujah. Amen. The Bible says while Daniel was praying IBhayibhile ithi kuthe Daniel wayethandaza on his 21 days fasting, for 21 days, by the grace of God, ngamandla ngenceba he kaThixo, saw the angel of God wayibona ingelosi that kaThixo was carrying a message for him. eyayiphethe imaseji yomkakhe. And then the angel said something to him. Ingelosi yatsho nto kuye. He said, on the first day you decided to pray, Ithe ngosuku lokuqala ucinga uthandaza. God answered your prayer. UYesu wayiphendula umthandazo But I wakho. was arrested, I was delayed in the spirit Kodwa ndibanjiwe ngokukomoya by the principality demon ngamadimoni that is in charge of this community. Abasebenza kule ndawo. In other words, Ngamanye amazwi, in every community, kuyo yonke indawo there is a phakathi principality demon kunemimoya yakhona that is in esebenza charge khona, of that community esebenza kuleyo ndawo, and influencing everyone eyenza wonke umuntu enze ngaleyo to ndlela yayo, sin one and to do everything that is against the word of God, enze yonke into engafunwa nguThixo, so that God can be provoked ukuze uYesu achikimiseke to destroy our communities. atshabalalise imiphakathi yethu. Because God does not like sin. Ngoba uYesu akasithandi When we sona. sin, we give the devil power Xa sona sinusa to namandla destroy our communities. ukuthi atshabalalise imiphakathi yethu. So in every community there is a Kuyo demon. yonke imiphakathi, In Gauteng province, there are principalities that are in charge of this province. eRhawutini kunama-principalities wakhona There abasebenza are kule ndawo. demons that are in charge in every community here. Kuyo yonke indawo kunamadimoni asebenzayo That's khona. why there's high rate of crime. That is why uphulo lomthetho lungaka. That's why there is teenage pregnancy. That is why abantwana bemitha bebancinci. That's why many people are dying. Yingako besifa abantu. That's why many people abuse alcohol. That's why abantu besela utshwala It is kangaka. the influence of the demons Yi-influence that are yaSathane in charge of the communities. asebenza kuloo ndawo. Hallelujah. Amen. Nilapha na? Nikhona I'm preaching here for the first time, so I want to see.